Jasemet abangke la bo kachethong abatar itum ke aron ateng pensi longle phelang chang, lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri, lapen anuttin a-Karbi ta nangthin chepathethu, lapen soluk soda khei abang bong kacharvo abang hala abang nangne, sitame Karbi asi angtong abang chepathethu. Kachetheng kachechok mane khei angbong kacharvo hala abang, khei hijan angbong pen kaprek kaprek a-community pen lapu kacharvo nangle, sitame Karbi atum kachesong abang ington nangne, lapen phereri, lapen sangri longle phelang aphan kachesong ajoine si non lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke ahai ta pini Bengali Bihari aphan lamvoi kipi ajoine si nephan jail nangkethap long lap alanglitum along kacherapdun mati di, alanglitum aning arongpikpo non. Lasi laso along Karbi Anglong kangpi ta tangthek noi. Lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। জিন্দাবাদ! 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 Tribal people zindabad! Zindabad, zindabad! Sixth Schedule area non-tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Sixth Schedule area non-tribal dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, action! Action, action! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Bangali somaj hosiyar! Hosiyar, hosiyar! Bangali somaj hosiyar! Hosiyar, hosiyar! এই জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! এই জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Riso Rongphar zindabad! Zindabad, zindabad! Riso Rongphar long live! Long live, long live! Riso Rongphar zindabad! Zindabad, zindabad! Riso Rongphar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. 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 Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Dadagiri nosolibo! Nosolibo, nosolibo! Ningduk, mane ningduk pamelo. Ilitum akhei anokbepo aphan, Lisong Rongphar akehai aphan, ahem along pen pedap adap police atum dampak pen, alangphan nang-arrest det pen non court along van-etlo, lasi non ilitum court athengno si labangso chesong ibo. Alangliphan pi apotsi ke-arrest ma pulote lake Karbi Anglong arat chinisi keme, alangli inut khei longri kachiraikom abangphu. Alangli pi kedamtang apor pen dode sangse arnivang alangli Karbi alongle jok nangji pu along long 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 kedam. Uttar Borbil along kedam pen labangso alam keklang pen Bangali atum thurpak pen alangliphan case pidet pen non alangliphan dak court along van-iklo. Alangliphan nangne-avelo non. Lasi Karbi Anglong arat do-an non abangke ning kipung aporlo. Karbi Anglong arat do-an non ke ning isivet pen kachesong nangji aporlo non ke ilitum. Elongle phelang jongsi cheraikomji pulote kechengsi abangke ilitum non rat thurpak ekdom angton isi pensi kachesong nangji aporlo. Lasi ningduk beme Karbi Anglong kachari Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan pini labangso ahongjai pensi pachini kangtung lake lahelo. Alangli inut non laso Bangali Deepak Dey pu amonit alangliphan hadak Howraghat along alangliphan kalili kalang lang jumeme junono kipu alangliphan labangso CEM anghoi ke alangliphan dak pen tur phit ta un, pangni lun ta un, dak pen doi phit ta un pu kaningje sitame halaphan pini arni anta arrest lang. Sitame ilitum akorte Lisong Rongphar aphan ke kopi apot ma pulote alangliphan longri longpat kachinghon ajoine alangli arnivang dode sangse keklem kedam alangliphan kelang un-e. Hala Deepak Dey aphan kachehai un-e ajoine Lisong Rongphar aphan pini neprong abangke lake ningduk pamelo. Lasi Karbi Anglong arat ning chibinoi lapen council kachari atum ning chibinoi. Alangliphan jongsi dak pini angbong pajokje pote Karbi Anglong ke me kecholo lale nanglitum mathai noi. Lasi neli lam la-an lo. Itum Lipson Rongphar aphan অত্যাচাৰ কোনে কৰিছে? প্ৰথম কথা, অত্যাচাৰ কাৰ লগত হৈছে? অত্যাচাৰ হৈছে আমাৰ লগত। আমাৰ মানুহ দিন দুপৰীয়া আমাৰ মানুহ মাৰ খাব লগা হয়। আমাৰ মানুহ সকলোৱে মাইকী মানুহবিলাকে Diphu bojar angbong sitame itum pini angbong tame pabon peki. Itum ako leader aphan inut nangklang pen sitame lason abang itum aphan chokche. Ako majok oi, lason abang ke Tuliram Ronghang tame bang a-CM. Bang a-CM lo lake. Karbi Anglong a-CM kalilo lake pini pen ke. Tame bang akhai bang kachingthum aphan ajoine pen pini itum Karbi a-leader aphan kenep pi inut le leader nangklang lason athak. Kopi apotlo lake. Itum Karbi Anglong CM pulote itum aphan kodak pai aphan kelang joman nangji apotlo. Pini bang longle phela nangkehang pen ajoine itum kachesong. Itum la kachesong sete komatlo dak chesong lang ke. Pini itum ajoine, itum Karbi, nanglitum a-Karbi ajoine pen itum ko-an kachesong nang. Iphi, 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 nelitum kachibun nang, nelitum ko-an lo ne, itum ning honduk lo. Tame itum hem rit ke-o nang, tame itum Karbi Anglong arat aphan itum kachesong. Tame nanglitum kopi apotlo, Tuliram Ronghang pini pilo nangkeklang le pini itum Karbi arat atum aphan kapenep chot. Itum Karbi a-leader atum aphan kenep chot. Na, majok oi, itum lason abang ke, Tuliram Ronghang tame bang a-CM, Bongali, Bihari, Marwari. Bang ona Karbi a-CM lo lake. Karbi Anglong CM kalilo. Non itum Karbi atum ko-an kesung ahut nangli kopi apotlo nangchelang di. Kali kelang mate nang mass joining, mass joining. Itum BJP a-leader, nangtum BJP alongsi mang, hodai tame nangtum political along pathe menang ajoine itum Karbi alongle phelang ingbo boklo. Nanglitum kopi apotlo nangli Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong pini angbong tame itum aphan kelang ne pen itum aphan bangso atum aphan longle phelang nangkehang. Media goi ase. Media te ko-an lo ne itum ereng ihu iso nang, nang inut inut aphan nangkenep. Lasi lason abang ke itum chokche ako kroikre itum. Pini angbong pen tame lole pen te kopi a-case ma pe. Dos tame pini angbong pen lovek nang itum la. Jirpo Rongphar aphan ke. Tuliram Ronghang asorkar bang aso aphan ke hai un esi. Korte li chok chok para basi nep che jo. Lasi dak langtha. BJP sorkar me hino le dak kabe charo chengon. Halabangso kangton thekthulep lakle. Tuliram Ronghang. Inut ta Karbi nokbe le nangkladep cheng. Inut ta Karbi an nokbe le nangkladep cheng. Hang arphek pen sap pari pari mi. Thari lama. Leadership keman kemang lama. Lason seli. Leadership masing nep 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 nep. Komatsi Karbi an. Leadership bong. Nang keman abang dolang, mula district lot, chingmon lot pute, komatsi dak, leadership kecho abang dolang. Chok pon ta, Tuliram Ronghang ta, chelang-ot. Pini pura abang bongsi, pini terli pen lole pute, na Karbi along, na kachesong make, break daji. Council nangtheng lo, di thana nangtheng lo, di ke. Kepadamji aphan la ri rok lo. Itum khei alongri reng nang pute. Alangli ason dovek nangji, Lipson Rongphar ason dovek dode putangte, itum Karbi Anglong asonsi rengpo. Non chini lolo, kadokave ta, bang aso si non itum ke, Bangali a Bihari, Bangladeshi si non me. Kadokave itum nang dokol ason lo non Karbi Anglong along ke. Itum nalo ekat po kente non. Karbi Anglong, jongsi itum Karbi atum chidote, Karbi atum si power chilongle. Or itum jongsi aron ateng pen itum chiklem longle pute. Komantu si chiklem nanglitum, mo itum kesung ahut abang. Nang ateng nang chok ahut no ma. Non pini theklonglo bayo. Itum chitherak nangji lake. La council along kethe adim chitherak vek nangji. Non son son itum khei nokbe aphan si ingtang kringkring ho lason nepchek. Ai tong kepapen aphan bor-i rong pata lake itum khei komantu si chingthurpo. Komantu si itum khei kangtangpo. Lasi, nihin pen pudai abang ke lalo, non amat, pini angbong amatsi, netum la khei nokbe, le Lipson Rongphar abang pini amatsi itum pajok vek nangji, la netum a-demand lo, lasi council kethe adim itum pinrem lo. Lasi itum kroikre, lake itum chepathi lavi. La alangliphan jongsi pajokje te itum phasi chipi lavi. Itum Karbi akhei la-an sentiment lo non. Pi apotsi itum chesong nangrelo. Kopi ajoine si itum chesong nangrelo non. Lake itum akhei kechokche, itum leaders kechokche apot. Non khei nokbe. Jo alangli sir aphan non ta itum beng chelo itum keduk nang ma la jo. Non Karbi konatsi karlaplo non. Konatsi kangpo laplo non. Non ason ke itum chirap nangpo, chito nangpo. Lason khei nokbe jongsi do pute itum along lake keme aphan lo lake.